Dans tout cela, le jeu, l'ego n'a plus vraiment d'importance. Je le répète encore, tu ne sais pas ce que tu fais. Quand je regarde le champ après la pluie, je vois des sillons dessinés par l'eau. Personne n'a décidé de ces lignes et pourtant elles existent. Cela me fait penser que dans tout cela, le jeu n'a pas vraiment d'importance. l'ego se gonfle comme une outre de vin, mais au premier coup de pioche, il se perce et tout s'écoule dans la terre. Tu crois que c'est toi qui plante, qui bâtit, qui tient le gouvernail de ta barque. Mais je le répète encore, car c'est une leçon qu'on oublie. Tu ne sais pas ce que fait ce que tu fais. Tu sèmes des graines pour nourrir ton ventre, et voilà qu'elles nourrissent aussi les oiseaux. Tu tailles un arbre pour qu'il donne des fruits, et voilà qu'il offre de l'ombre aux passants. L'acte s'échappe toujours de tes mains. Cher voisin du futur, je t'écris avec une encre qui vieillit déjà en séchant. C'est curieux, n'est-ce pas? À peine les mots posés, les voilà plus vieux que moi. Je crois que c'est ça, la vérité rugueuse du temps. Il avance même quand on le regarde de travers, même quand on lui tire la manche comme un enfant capricieux. On dit sauf pour prendre ton temps, mais comment? Le temps n'est pas un couteau qu'on glisse dans la poche. T'en attends pas qu'on l'attrape. Le temps c'est une rivière, tu peux y tremper les mains mais jamais retenir l'amour. Crois-moi, j'ai essayé, j'ai planté mes doigts dans le courant, et tout ce que j'ai gardé ce sont des rides en plus. Et voilà que le vieux fleuve se moque de nous. J'entends son ricanement dans le grincement de mes genoux, dans le silence qui s'allonge quand je cherche un mot oublié. Le temps n'est pas seulement un fleuve, il est un farceur. Il vole nos cheveux bruns pour les repeindre en blanc. Il rapetisse nos pas comme on plie un manteau trop grand. Ce n'est pas qu'il passe, c'est qu'il nous transforme, et toujours dans un seul sens. Mais ne t'imagine, mon cher voisin, je t'écris à la lumière vacillante. Tenue chandelle, la même chandelle qu'hier, la même qu'avant-hier, et peut-être la même demain. Si elle ne s'écroule pas avant moi, Tu vois déjà où je veux en venir, sans répétition, sans recommencement, sans redondance. rien ne tient debout. On parle de redondance comme d'un défaut. Tu répètes trop, Tu rabâches, tu dis deux fois ce qu'on a déjà entendu. Mais moi je t'assure, la redondance c'est une racine. C'est elle qui empêche nos gestes de flotter dans le vide. si je sème une seule fois sans arroser, le champ devient cimetière de graines. Mais si chaque jour je répète le geste, Semer, arroser, desherber, recommencer, alors la moisson se lève. oui je radote. Mais la terre elle Comprends mieux les radotages que les grands discours. La redondance est la musique du monde. Le jour revient, la nuit revient, et si jamais il ne revenait pas? nous serions perdus, les poules pondent encore. Mon cher voisin, tu m'as demandé hier, en riant devant ton tas de pommes, dis donc, c'est quoi une variable? Alors je t'écris, car la question, mine de rien, est plus solide qu'un tronc de chêne. Une variable, c'est comme une jarre vide. Elle n'a pas d'importance tant qu'elle est nue, mais elle prend du sens selon ce que tu y mets. Mais y du vin, elle fait tourner les têtes. Mais y de l'eau, elle désaltère. Laisse la vide, elle ne fait que prendre la poussière. Voilà le premier double sens. La variable, ce n'est pas ce qu'elle est, Mais ce qu'elle contient. je dirais même qu'elle ressemble à notre grange. On y stocke du blé, un été des pommes de terre, un hiver et parfois un chat endormi sans qu'on sache d'où il vient. La grange reste la même, et ce qu'elle garde change au fil du temps. Et c'est cette souplesse qui fait sa force. Mon cher lecteur invisible, j'ai les yeux pleins comme des greniers en septembre. À chaque fois que j'en ouvre un, 1000 sacs de blé me tombent dessus. Livre à feuilleter, écran à balayer, visage à observer, histoire à démêler. Et moi je reste là pour remoulin les ailes battantes, mais sans vent suffisant pour tout moudre. On dit qu'il faut vivre en regardant le monde, mais aujourd'hui, ce n'est plus seulement un chant d'œuvre en soi. C'est 1000 champs, 1000 écrans, 1000 fenêtres allumées. J'ai trop à regarder, trop comme une mer trop salée pour qu'on la boive, trop comme une forêt trop épaisse pour qu'on y mette le pied. Alors je me demande, combien de temps humain faudrait-il pour visionner la méta-narration du monde? Pour relier chaque feuille de papier à chaque pixel, chaque geste minuscule au grand récit des planètes, peut-être des vies entières, et encore, l'hyperbole me vient naturellement. Il faudrait non pas 100 ans, mais 100 milliards, et même alors, l'écran final s'éteindrait avant que j'aie vu la dernière scène.
et pourtant je m'y essaye comme je t'écris depuis ma petite fenêtre de jouari. Cette lucarne qui ne regarde jamais où il faudrait, mais toujours où il ne faut pas. Curieuse invention que celle-ci, elle laisse passer la lumière des voisins, le chant des oiseaux intrus, et parfois l'air des secrets que personne n'ose confier. Si tu regardes l'extérieur, tu crois y voir un simple carreau, mais de l'intérieur, c'est un théâtre de surprises où tout ce que tu ignores devient spectacle. Hier encore, j'ai surpris une information que je ne pensais jamais connaître. Ha! Oups, je me retiens de te la révéler. Elle est si improbable qu'elle semble glisser entre mes doigts comme un savon mouillé. Cette fenêtre a le talent étrange de montrer des vérités que nous préférons ignorer. Des habitudes de voisins que nous croyons anodines. Assieds-toi, car je vais te parler de ce qui semble impossible. Ces murs invisibles que tu graisses autour de toi comme un vieux palissade grinçante. Dis-moi, quels sont tes impossibles? C'est je ne peux pas jamais et ça ne se fait pas, qui traînent dans tes poches comme de vieilles pierres humides. Car vois-tu, souvent l'impossible n'existe que parce qu'on le nomme. Tu dis grimper cette colline est impossible, et pourtant le vent y danse, les chèvres y gambadent. Et un homme fatigué y trouve parfois un bouquet de fleurs qu'il n'espérait pas. L'impossible est une porte fermée à clé par nos propres mains, mais si tu oses tourner la poignée, la serrure grince, la porte bouge et le mot impossible perd un peu de son poids. Regarde ma hutte. J'y ai mis des planches tordues, des clous qui plient, et pourtant elle tient impossible. Pour le menuisier rigide, peut-être pour moi la patience et le tâtonnement ont suffi. Les impossibles sont comme ces planches. Assieds-toi, car je vais te parler de ce qui semble impossible. Ces murs invisibles que tu dresses autour de toi comme un vieux palissade grinçant. Dis-moi, Quels sont tes impossibles? C'est- Je ne peux pas, jamais, ça ne se fait pas. qui traînent dans tes poches comme de vieilles pierres humides. Car vois-tu, souvent l'impossible n'existe que parce qu'on le nomme. Tu dis grimper cette colline est impossible, et pourtant le vent y danse, les chèvres y gambadent. Et un homme fatigué y trouve parfois un bouquet de fleurs qu'il n'espérait pas. L'impossible est une porte. Fermée à clé par nos propres mains, mais Si tu oses tourner la poignée, la serrure grince, la porte bouge et le mot impossible. perd un peu de son poids. Regarde ma hutte, J'y ai mis des planches tordues, des clous qui plient, et pourtant elle tient impossible. Et par Pour le menuisier rigide peut-être, pour moi la patience et le tâtonnement suffit. les impossibles sont comme ces planches Ils rebelles. se plient quand on sait manier le marteau, mais ils restent droits dans leurs bottes si on n'ose pas. Double sens ici, plier ou céder, et plier les planches littéralement. Alors, je te propose